Diógenes fue un filósofo de la antigua Grecia, nacido en Sinope alrededor del año 412 a.C. Fue el más famoso representante del cinismo, una escuela filosófica que promovía la autosuficiencia, el desprecio por las convenciones sociales y el rechazo a los deseos innecesarios. Diógenes vivía con extrema austeridad, llevando solo lo indispensable y desafiando las normas con su actitud irreverente y provocadora. La pobreza es una virtud que nos acerca a la libertad. El lujo es el mayor de las pobrezas. El hombre tiene todo lo necesario para ser feliz si aprende a prescindir de lo superfluo. La naturaleza nos da todo lo que necesitamos. La sociedad nos llena de deseos innecesarios. No son los perros los que deben avergonzarse por ladrar, sino los hombres por sus malas acciones. La educación es el arte de enseñar a los hombres a vivir con lo mínimo. Si quieres hacerte rico, no aumentes tus bienes, sino disminuye tus deseos. El insulto deshonra a quien lo dice, no a quien lo recibe. La mejor manera de vengarse de un enemigo es no parecerse a él. ¿Para qué sirven las riquezas si esclavizan a quienes los poseen? Los dioses han dado a los hombres una vida fácil, pero ellos se complican con sus supersticiones y deseos. Los filósofos deben vivir como los perros, libres, sin miedo y sin preocuparse por lo que piensen los demás. Las grandes ciudades están llenas de personas solitarias. La felicidad no se encuentra en la acumulación, sino en la renuncia. Vi a un niño beber agua con sus manos y arrojé mi escudilla, pues aprendí que aún tenía algo innecesario. Es más fácil encontrar un hombre con una moneda en el bolsillo que con una idea en la cabeza. Si quieres ser respetado, comienza por no respetar las tonterías de los hombres. No busco agradar a los demás, sino vivir conforme a la naturaleza. Los hombres trabajan como esclavos para obtener placeres que no les hacen felices. La verdad duele a quienes viven en la mentira. Cuando alguien me insulta, me pregunto, ¿estoy realmente ofendido o solo mi orgullo lo está? Si buscas un hombre honesto, será mejor que traigas una linterna en pleno día. No hay mayor tontería que desperdiciar la vida persiguiendo cosas que no necesitamos. Los títulos y honores son para los necios, el sabio se basta a sí mismo. El verdadero sabio no es el que más sabe, sino el que menos necesita. El hombre libre no obedece más que a la razón. No envidio a los poderosos, envidio a quien no necesita nada. Los esclavos del dinero nunca son felices. Si un hombre no aprende a controlar sus deseos, será esclavo de ellos. ¿Por qué preocuparme por la opinión de los necios? La vida es corta y perder el tiempo preocupándose por tonterías es el mayor de los errores. No hay mayor pobreza que la de un hombre rico que siempre quiere más. Cuando la sociedad te ofrece riquezas, fama y poder, está tratando de comprarte. Si un hombre se contenta con poco, nadie podrá hacerle esclavo. Las leyes están hechas para los necios, el sabio solo sigue la ley de la naturaleza. Nada es más ridículo que un hombre que se cree importante. La libertad no se encuentra en los palacios, sino en la mente.
Los hombres buscan honores y riquezas cuando deberían buscar sabiduría y tranquilidad. Las personas que más hablan de moralidad son las más corruptas. Si el mundo es un teatro, yo prefiero ser espectador y no actor. El hombre que no tiene nada que perder es el más libre de todos. Los grandes discursos no cambian el mundo. Las acciones, sí. Si tienes miedo a la muerte, es porque aún no has aprendido a vivir. Los necios confían en la multitud, los sabios confían en sí mismos. Un mendigo que no desea nada es más rico que un rey insatisfecho. Los dioses no castigan a los hombres se castigan a sí mismos con su ignorancia. No me preocupan los dioses ni los políticos, solo la verdad y la virtud. Los hombres buscan consuelo en la religión porque temen enfrentar la realidad. La vida es sencilla, pero los hombres la complican con sus ambiciones. Solo es verdaderamente rico aquel que no necesita nada. Gracias, suscríbete, comenta. Buenas noches.